sınıfının en geniş teknesi olan Sirena 88'in ikinci gövdesini suya indirdi. Tasarımı dünyaca ünlü tasarımcılar German Frears ve Coeur de Rover imzasını taşıyan Sirena 88'in ikinci gövdesi Aralık ayında Amerika'ya doğru yola çıkacak. Lüks, performans ve konforu 27 metrelik bir tekne hacminde buluşturan Sirena 88'in ilk gövdeye göre müşteri istekleri de göz önünde bulundurularak tekne içi merdiven tasarımı, dashboard ve kaptan köşkü optimize edildi. Ayrıca mürettebat kabini büyütülen Sirena 88'in kullanım alanı arttırılan garajına Thunderbot ve jet ski sığabiliyor. Sirena 88 yükseltilmiş kaptan köşkü, 5 kamerası ve panoramik manzaraya sahip bir ana kamerasıyla olağanüstü bir hacme sahip. Yerden tavanın yarısına kadar yükselen cam paneller, kameralara benzersiz bir aydınlık veriyor. Ana güvertedeki yemek masasında 10 kişi ağırlanabiliyor, kıç tarafındaki oturma grubuysa yine konuklarla zaman geçirmek için birebir. Ön güvertedeki güneşlenme alanı tekneyi lüks bir beach club'a dönüştürüyor. Kokteyl masası, yemek masası, barı ve opsiyonel jacuzzi'siyle Sirena 88'in Fly Beach'i ise başlı başına bir sosyalleşme alanı. Maksimum hızı 25 knot'a kadar çıkabilen Sirena 88'in 9 knotta 2100 deniz miline ulaşması hedefleniyor.